Omo, make una see me see problem o. Something happen wey be say I no fit open my mouth talk, you understand? But I go talk am. E get one of my auntie for Nigeria. This woman married 3 years ago, but the person wey she marry na person husband, you understand? The man don marry before, you understand? My auntie still marry am. That means the man been dey with him wife when my auntie dey date am, you understand? So my auntie thief the man from him wife, just like dem thief Yul Edochie from him wife, you understand? Just like wetin Judy do to me, you understand? Na wetin my auntie do to this man wife, you understand? That time people been dey tell her say make she no marry the man. She say, hey, oh no, say the man na the joy of him life o. The man na this one o. Say no scatter the man marriage o. Hey, say na the man like am o. Say I been tell the man to leave him wife. Na so she been dey talk that time. Now she come marry this man. Omo, I know say this story wey I dey talk, some of my family members dem go caution me, dem go dey vex for me, say why I carry the matter come social media. I go carry am come, you understand? I no send anybody. I no come this life come try for anybody wey wan vex, make e vex, you understand? No be me tell the husband to do wetin he do now, you understand? Omo, I dey house today, I dey go through my WhatsApp, you understand? I dey go through WhatsApp status. The next thing wey I see, this man post wedding picture, you understand? I come tell am say congratulations. I dey think say na him daughter, say congratulations on your daughter's wedding, because I know say the man don marry before. So I feel say since na old man, the man no be young person o. This man no be say na young person o. Na mature man o. Omo, as I tell this man congratulations on your daughter's wedding, now this man reply me after like some minutes, you understand? Tell me say, ah, say na him wedding o. Say which one be congratulations to his daughter's wedding? Say no marry another wife, you understand? Omo, I come dey surprise o. I no come know wetin to tell am, you understand? I come dey tell am congratulations again for new wife, you understand? He come dey tell me say no problem. Ask am how my auntie dey, say yeah, dem dey fine. I no know whether make I ask am whether him and my auntie don break up, you understand? The thing come tire me, you understand? I come dey ask my family members, dem, my cousin, dem say, come, wetin dey happen? I dey hear say my auntie husband don marry another person. Dem come dey tell me say yes. Say today na the man traditional wedding. I say, eh, seriously? Ah, this life, you see this life no balance o. Seriously, this my auntie, I remember when dem been dey tell her say, come, this man no marry am, understand? Wait, better person go marry you. She dey tell me, hey, she tell everybody, no, me, I no fit tell her because she senior me, you understand? But people wey senior her, dem dey tell her. She say, say she no collect person husband o. Say na the man like am o. Say the man wife na wicked person o. See, omo, seriously, I dey surprised say this man marry another wife o. Though I no too surprised, you understand? I no too surprised because this my auntie, if anybody, this my auntie, my family members, if dem go talk truth, you understand? Everybody know her character. No be say she be bad person o. She no be bad person o. Her character dey in between good and bad, you understand? Like, she be semi-wicked person. Like, she get this attitude problem. She be all this gossip, all this bad belle amusu, you understand? No be say complete amusu, like half amusu, half human being, you understand? The woman na ikwikwi, you understand? She be wicked. So she like gospel wickedness. She's a friendly wicked person. Na that kind person she be, you understand? And see this man wey she thief from person, you understand? This person husband wey she thief, you understand? This man no be say the man fine o. If you see the way wey she wan die on top this man, no be say this man no fine o. If you see the man no fine, he no ugly. The man dey in between. The man face be like misunderstanding. The man resemble all this unfortunate bingo, you understand? If you see the man, if you see him face, him be like, omo, seriously, I know say una go vex for me because I post this kind of video for social media. E no concern me. Make I first dedicate this song to God as he go protect me from una hand, you understand? Ta lo da bu re, ta lo da bu da bu, ta lo da bu re o, o, o. Èmi olóṣì alágbára láyé. Ta lo da bu re, Olúwa, ta lo da bu re, ta lo da bu da bu, ta lo da bu re o. Èmi olóṣì alágbára láyé. Ta lo da bu re, Olúwa. Anybody wey call me, shame on you. Psycho. Omo, make una see something. I get better information for now. If you know say you dey find work wey be say dem go dey pay you within 40,000 pounds to 65,000 pounds yearly, this thing na better money, you understand? Go do software testing. Software testing dey give money, you understand? Software testing na one of the IT course wey be say if you read am, you go dey make better money. And if you wan learn this thing, you no need to get any knowledge, you understand? If you learn am as a novice, even if you no sabi something, like even if you be village person, you understand? If you do software testing, na very simple thing to learn, you understand? And if you wan learn am, go join Revolt Technology. Revolt Technology. Omo, seriously, if you know say you wan change your life, join this their program wey dem dey do on the 15th of July for Revolt Technology. 15th na free of charge, you understand? To register na free. See their WhatsApp number here, chat them up. Tell them say you wan join their software testing program, you understand? Join now on the 15th of July, free program, you understand? Join, register, you understand? See their website, see their WhatsApp number. In fact, dem dey even start 2 months intensive training for software testing. 2 months intensive training. That 2 months, you go use and learn from beginning of everything, you understand? From beginning to end of software testing, you understand? If you then get better job for abroad, dem go fit help you find job. This Revolt Technology, dem dey help people find job. Dem dey legit and trusted, you understand? Dem be the best for all this kind of thing. I know say some people go say, to me, dey whine us. Dey there, you go whine your destiny by the time you no sabi anything, you understand? Tomorrow you go say, you no get work o, your future no bright o, your future no bright because you no learn anything, no load o.